Ado biak duo. Banyak urang babatu bara-bara, urang di Kota Solok, baa kami ndak ka berang, nan berang urang ari lah galok. Tambah paneh. Kalau nak ii, berarti padi, padi kopi. Lah dicubo mananam kopi, kopi dipanen, hari lah patang, onde kan dicapek dah mati. Kak Andri capek mati. Iyo, beda ni lah, Kak. Kak Andri capek lah mati, Kak Mary pasti datang, itu kan. Kak Andri salah mati, ya lo. Jalan-jalan di ari sanjo, sanjo nan ari nan kutimo, baa kami nak ka ibo, nan Kak Mary ado di Bobolo. Dari Padang ka Bukik, dari Padang ka Bukittinggi, tinggi nan tampak Puncak Lawang, baa kali nan nak ka pai, nan presiden lah mulai perang. Ini banyak huruf namo i tu berarti gitu. Ini tu banyak yang terbang.